Iya. Itu buat ee ya. Ee kok di situ. Iya. Ah, Mau ee, be. Oh. Awas deh, ada ituan. Ada itu apa namanya? Benang. Rumah zaman dulu ini. Iya. Rumah apa? Rumah kita, iya. Beda. Ini jelek banget sih. Lagi pada ngapain itu? Ini bambu kuning. Ngapa? Panen. Apa? Kita panen nih. Ini habis ngerap-ngerapihin. Oh, beberes. Iya, bebenah. Iya. Ini betik nih. Nggak kepake. Ya, sayang banget masih bagus itu. Nih jarum juga udah mulai ada yang rusak. Ganti sama yang baru. Nanti dah kita perbarui nih jaroknya. Ini namanya jarok nih. Kalau di Betawi disebutnya jarok. Kalau umumnya pagar, pagar kayu. Pagar kayu. Oh, begitu. Iya. Nah, nyok, Yuk, nyok kita kemon. come on. Tanah Babe belah sono tuh yang 100.000 hektar. Ini sungai kita, getek kita lagi dibenarin. Oke, ini mah. Berkenalan yuk. Itu gua nggak ikut ya. Pokoknya kerja bareng sama gue udah apes banget. Duduk di Iya, pindah ya. Ini ada yang naik kapal. Apa kak? Ira. Jagain adanya. Baru di sini. Hah? Aing. Ini apa namanya, kerudung jahat. Ayo. Mantap. Mantap, foto.